Inuusuttut akornanni pinerluttarnerit, persuttaasarnerit, kisitsisit qaffariarsimasut politiit ukiumoortumik nalunaarusiaani erserpoq. Tamannalu Kalaallit Nunaanni Politiit ernumanartoqartippaat. Festertimatillutik arlaannik imaluunniit illoqarfimmi aneertillutik, ukua imminnut annersaasarnerit sakkortusinikuupput. Sisimiuni nunap sajunnera Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavarput, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanni Politiit 2020-mut ukiumoortumik nalunaarusiaani saqqummiunneqarpoq inuusuttut akornanni pinerluttarnerit persuttaasarnerillu kisitsisit qaffariarsimasut. Tamannalu Kalaallit Nunaanni Politiit ernumanartutut isigaat. Fra lige omkring 700 til lige omkring 1400 sager på 2 år. Kalaallit Nunaanni nakuusernerit politiinut nalunaarutigineqartartut 2018-imi ukiumut 701-it nalunaarutigineqarsimapput. Ukioq kingulleq 2020-mi ukiumut nalunaarutigineqartut 1394-iullutik. Inuusuttullu akornanni persuttaasarnerit sakkortusiartortut Nuummi upalungaarsimasuni aqutsisup Katrine Sandgreenip oqaatigaa. Festertimatillutik arlaannik imaluunniit illoqarfimmi aneertillutik, ukua imminnut annersaasarnerit sakkortusinikuupput. Massakkut aamma takussaasalernikuuvoq inuusuttuaqqat kisimiillutik aneertut allaninngaanniit inuusuttuaqqaninngaanniit katuuffigitillutik taamatut annersarneqartalersimanerat. Inuusuttullu akornanni kattussilluni persuttaasoqartarnera annertusigaluttuinnartoq Kalaallit Nunaanni Politiit oqaatigaat. Ukua aamma takussaasarput taamatut katuullutik pisartut. Aamma taakkua ikaliartorput. Kisianni suli nutaajungaarmata Kalaallit Nunaanni soorlu arlaannik taamatut pisoqarpat tuaviinnaq kommunit politeeqarfillu ikioqatigiinniapallattarput, avissaartinniarlugu taamatut katuussisut. Taamatullu inuusuttoqatigiit akornanni persuttaasarnerup ajornartorsiutaagaluttuinnarnera avataaniit sunnerneqarnikkut soorlu nittartakkatigut inuit naapittarfiisigut pisartoq Katrine Sandgreenip oqaatigaa. Ukua social mediat aamma pisooqataarujussuarsinnaapput, social mediani ila inuusuttut akornanni nunatsinniinnaanngitsoq arlaannik pisoqartillugu, inuusuttortagut malinnaasarput, taava aamma taamatut piliuttoorsinnaasarlunikkut taamatut pisarnerit. Inuusuttut akornanni persuttaasarnerup annertusisimanera pillugu avataaniit sunnerneqarnikkut pisartoq oqaatigineqaraluartoq Kalaallit Nunaanni Politiit angajoqqaanut kajumissaaruteqarput. Angajoqqaammi qitornaminnut persuttaasarnerup kingunerisinnaasai pillugit oqaloqateqarnerusariaqartut Nuummi upalungaarsimasuni aqutsisup Katrine Sandgreenip oqaatigaa. Angajoqqaat meeqqatik oqaloqatigilaarlugit qanoq kinguneqartarnersoq taamatut annersaaneq, pinerlunneqaannarnani kisianni aamma annersarneqartoq sunnertittarpoq sivisuumik atasinnaasumik taamatut pineqarsimatilluni. Nuna tamakkerlugu 15-iniit 17-it tungaanut ukiulinnit nakuusernerit politiinut nalunaarutigineqarsimasut siorna 376-iupput. Københavnimi peqqissartut illuanni coronamik tunillaassuuttoqarnera pissutigalugu nunatsinni sapaatip akunnerani matumani peqqissariartortunik aallartoqassanngilaq. Københavnimi kalaallit peqqissartut illuanni coronamik tunillatsissimasoqaqqilerpoq. Peqqissartut qanigisaasullu peqqissartut illuanniittut tallimat tunillatsissimapput. Peqqinnissaqarfiup qullersaqarfia KNR-imut paasissutissiivoq. Peqqissartut illuanni tunillatsissimasunik aatsaat siullermeertumik uppernarsaasoqanngilaq. Peqqissartut illuanni najugaqanngitsut tassungalu atassuteqartut marluk januaarimi aamma tunillatsissimasut paasineqarpoq. Peqqissartoq peqqissartut illuanniittoq qanigisanilu tunillatsissimasut siorna poorskimi aamma paasineqarlutik. Kalaallit meerartaat Danmarkimi najugaqartut danskit meerartaannit arfineq-marloriaammik angajoqqaaminnit arsaarinnissutigineqarnerusarput. Aviisi Kristeligt Dagblad taama allassimasoq Sermitsiaq AG-p allaaseraa. 2019-ip naanerani meeqqanit inuusuttunillu Kalaallit Nunaanni inunngorsimallutik Danmarkimi najugaqartunit 1879-iusunit katillugit 134 angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimapput. Tassa kalaallit meeqqat inuusuttullu Danmarkimi najugaqartut 7 procentiisut amerlatigisut, danskit meerartaat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut 1 procentiinnaasut, tamanna Social- og Indenrigsministereqarfiup decembarip qaammataani allakkiarisimasaani atuarneqarsinnaavoq. Nunarput Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunnissaa Inuit Ataqatigiit silap pissusiata allanngoriartornera pillugu ilaatigut qineqqusaarutiminnut ilannguppaat. Taakkumi isumaqarput nunarput silap pissusaata allanngoriartornerata inuiaqatigiinnut sunniuteqarsinnaanera pillugu erseqqissumik pilersaaruteqartariaqartoq. Silap pissusaata allanngoriartornerata sunniutissai inuunitsinnut sunniuteqarsinnaagamik piareersimaffiginerusariaqarpagut, Inuit Ataqatigiit taama isumaqarput. Sunniuteqarnerusinnaaniassagattalu Parisimi isumaqatigiissummut ilannguttariaqartugut partiimiit isumaqarput. Inuit Ataqatigiit silap pissusaata allanngoriartorneranut politikkikkut piareersarnerunissamik qineqqusaaruteqarniartut partiip siulittaasuata paasissutissiissutigaa. Silalli pissusaata allanngoriartornera aamma periarfissaqartitsisinnaassaaq, ilaatigut sullualummi umiartortoqarnerusinnaanngussammat nunatta imartaani umiarsuaqarnerulersinnaassaaq. Nunatta tamakku piareersimaffigisariaqarai Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Taamaattoqassappallu pilersaarusiortoqartariaqarpoq. Tassa silap pissusaata allanngoriartornera nunatsinni inuussutissarsiornikkut tunngavitta tassalu uumassusilik inuuniuteqarnitsinnut sunniuteqarsinnaanera piareersimaffigisariaqarparput. Silap pissusaata allanngoriartorneranuttaaq aamma pissutsit unammilligassallu takkuttut taakkua aamma nunatta politikkeqarfigalugu ersarissumik ingerlatsiviginissaanut aamma imaqaat. Aamma nunat tamalaat akornanni tusaaneqarnerusariaqartugut taanna isumaqarpoq. Nunat tamalaat akornanni silap pissusaata allanngoriartornera pillugu suleqatigiinnerni soorlu Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunnikkut tusaaneqarnerusinnaassaagut. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Parisimi isumaqatigiissummut nunatta ilanngunnissaa aamma angorusupparput. Tunumiut Avannaata Qimussersuinut ukioq manna peqataasussaagaluarput. Tamannali piviusunngortinneqarsinnaanngilaq. Qimmit amerlanerpaartaat akiuussusersorneqarnikuunngimmata. Tunumi qimminut akiuussutissanik tikittoqartaraluartoq qimminulli tamanut nassiunneqartut naammaqqajanngitsut KNQK-mi siulersuisuni ilaasortaq Kangiatalu Qimussersuani siulittaasoq Niels Ole Utuaq oqaluttuarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup akiuussusersuineq aallunnerusariaqaraluaraa siulittaasoq isumaqarpoq. Avannaata Qimussersuinut peqataanissarput pilersaarutaalermalli suleqataasut ilaat qimmilerisunik noqqaassuteqarsimagaluarpoq. Tassa pisussaq tikitsinnagu qimmit tamarmik piaarnerpaamik kapitinneqarnissaat, Niels Ole Utuaq oqarpoq. Avannaata Qimussersui taarsiullugu Kulusummi marsip 20-ani Kangiata Qimussersua ingerlanneqassaaq. Nunatsinni coronavirusimut akiuussersuisoqaleruttorpoq. Innuttaasut 1203 naammassillugit coronamut akiuussersorneqarnikuupput. 3927-llu maanna coronavirusimut siullermeertumik akiuussusersorneqarnikuullutik. Coronavirusimut akiuussutissamik kapitittussat 16-ileereersimasussaapput. Maannalu nuna tamakkerlugu 8,9 procentit kapineqareersut nunatta nakorsaanerata nassuiaatigaa. Aasianni, Ilulissani, Sisimiuni, Paamiuni, Qeqertarsuatsiaani, Nuummi Qaqortumilu akiuussersuisoqarnikuuvoq. 65-ileereersimasut tamarmik illoqarfinni taakkunani kapitinnissamut neqeroorfigineqarnikuupput. Qeqertarsuatsiaanilu 16-ileereersimasut kapitinnissamut neqeroorfigineqarnikuullutik. Ulluni qaninnerni aappassaanik Sisimiuni, Ilulissani, Paamiuni Qeqertarsuatsiaanilu kapuisoqaqqissasoq Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Naalagaaffimmi namminersortuni utoqqaanerpaasimasoq Anton Geisler 102-nik ukioqarluni ippassaq sapaammi eqqissivoq. Anton Geisler Ilulissani utoqqaat illuanni unganartumi sapaammi ullaakkut eqqissivoq. Anton Geislerip soraluaa Hugo Svensson KNR-imut taama oqarpoq. Naggammik ima oqarfigivaatigut eqqissiguma aliasuutiginiaqqinasinga. Sivisuumik inuuninni misigisarpassuaqarnikuuvunga, Hugo Svensson Aantuup oqaasiinut kusanartunut kingullernut tunngatillugu taama oqarpoq. Ilaqutaasut misissuinerminni paasisaat naapertorlugit Anton Geisler nunatsinni angutini ukioqqortunersaalluni toqukkut qimaguppoq. Utoqqaat illuanni isumagineqarluarnermini sullinneqarluarnermilu qujamasuttorujussuuvoq, taakkulu qutsavigisorujussuuai, Hugo Svensson oqarpoq. Naalagaaffimmi namminersortuni utoqqaanerpaasimasoq Ilulissani ukiut 50-it sinnerlugit kioskiutini ingerlannikuuaa. Nunanit allanit nutaarsassat maanna saqqummiutissavagut. Mianersoqqutigissavarput assit sakkortusinnaammata. Myanmarimi akerliussutsimik takutitsisut 18-init ikinnerunngitsut sapaatiummat toqutaapput. Naalagaaffiit Peqatigiit inuit pisinnaatitaaffiinut allaffeqarfiata nutaarsiassaqartitsivimmut Reutersimut taama ilisimatitsivoq. Illersornissamut sakkutuut akerliusunut ilaatigut Hongkongimi, Taiwanimi aamma Mandalayimi eqqaassimammata inuit 30-nit ikinnerunngitsut aamma ikiligaapput. Myanmarimi tamat oqartussaaqataanerat tunngavigalugu naalakkersuinikkut siuttut Aung San Suu Kyi aamma præsidenti Win Myintip februaarip aallaqqaataani sakkutuunit uppisinneqarmata innuttaasut akerliussutsimik takutitsisaqattaalerput. Aung San Suu Kyip iperagaanissaa akerliussutsimik takutitsisut kissaatigaat naalagaaffiillu sakkutuujunngitsunik aqunneqarnissaa kissaatigalugu. USA-p præsidenterisimasaata Donald Trumpip præsidentitut immaqa qinigassanngorteqqinniarluni sapaatiummat oqalugiarnermini oqaatigaa. Kiap ilisimavaa, immaqa pingajussaa ajugaaffigiumaarpakka, Donald Trump konservativit Floridami illoqarfimmi Orlandomi ataatsimiinneranni oqarpoq. Partiimik nutaamik pilersitsiniarani Trumpip oqalugiarnermini aamma erseqqissaatigaa. Partiimik nutaamik pilersitsisoqaraluarpat Det Republikanske Partiimut qinersisartut avissaartuutiinnassasut tamannalu sianiilliorneruinnassasoq Trumpip aalajangernerminut tunngavilersuutigaa. Østrigimi covid-19-eqarnerluni misiliutinik nakorsaataarniarfinni akeqanngitsunik aallertoqarsinnaalerpoq. Coronaviruseqarnerluni misiliutit 500.000-it nakorsaataarniarfinnut nassiunneqarput. Østrigimi 8,8 millioninik innuttaasoqarpoq, misiliutillu ikippallaartut nakorsaasiortut naliliipput. Taamaattorli Østrigimi nakorsaasiortut kattuffiata naatsorsuutigaa misiliutit naammattut marsip qiteqqunnerani pigineqalersimassasut. Østrigimi oqartussat neriuutigaat misiliutit atorneqarlualeriarpata neriniartarfiit, imerniartarfiit sutorniartarfiillu ammaqqissinnaanissat. Sisimiuni nuna qaammatip ataatsip iluani tallimariarluni sakkukitsumik sajuppoq. GEUS-illu misissuinerani paasinarsivoq Richterip uuttuutaa malillugu annerpaamik 3,0-imik sajussimasoq. Innuttaasullu ilai tupassimapput. Sisimiut avannaatungaani illoqarfimmut kilometerinik tallimaniit qulit missaanik ungasitsigisumi februaarip ulluisa aqqarngani unnuakkut ullaasakkullu nuna sakkukitsumik sajuppoq. Siullermik unnuakkut marlunut tanneq marlunngortoq nunap sajummat Richterip uuttuutaa malillugu 3,0-imik sakkortutigisumik sajuppoq. Aappassaani unnuakkut marlunut tanneq tallimanngortoq 2,8-mik sakkortutigisumik sajuppoq. Naggataanilu ullaasakkut arfinermut tanneq arfineq marlunngortoq sakkukinnerulluni 2,5-imik sakkortutigisumik sajuppoq. Aamma februaarip ulluisa 25-ani unnukkut aqaguanilu ualikkut nuna sakkukitsunnguamik, tassa Richterip uuttuutaa malillugu annerpaamik 1,6-imik, tassa nuna sakkukitsumik sajuppoq. Nuna sajummat Sisimiuni innuttaasuniit tupaallaatigineqarpoq. Tassa unnuakkut iterpunga nuna sajukkiartuaartoq, isumaqaraluarpunga lastbiilersuilluunniit arlaat uppilersut nuna sajukkiartuaarnera takkukkiartuaartoq. Taava eqqarsaleraluarpunga arlaat qaarsummi qaani inissisimagatta. Isumaqaraluarpunga tassa nakkaakkiartuaassagaluartoq nuna sajoruttormat, tassami sajunnera ersaringaarmat. Tupappit? Suu, tupappunga. Suna tamaat misissupallaleraluarpara. Aappara unnuaannarsuaq itersartariaqarlugu tupangaarama. Nunap sajuffia kilometerinik qulinik nunap iluaniisinnaasoq GEUS-imi seismologip Peter Vossip oqaatigaa. Nunap sajunnera sumik peqquteqarsinnaanersoq oqaatigiuminaattoq ilanngullugu oqaatigaa. Peqqutaasinnaasulli marluupput. Atlantikup imartaata naqqani nunap qaleriiaarnerisa nikikkiartornerisa nuna sajutsissinnaagaa Peter Vossip oqaatigaa. Imaluunniit Sermersuarmi qaarsuit allanngoriartorneri peqqutaasinnaallutik. Der er masser af jordskælv i Grønland. Kalaallit Nunaanni ullut tamarluinnangajaasa nuna sajuttarpoq. Ungasissumiittarmata malugineqarneq ajorput. Nunap qaleriiaarnerisa nikeraarneri sermersuullu angissusiata allanngorarnera peqqutaasarput. Pisoqaannaavippoq, ulluni qaninnerni pisoq nalinginnaavoq, illoqarfimmulli qanimmat inunnut amerlasuunit malugineqarpoq. Peter Vossip ilanngullugu oqaatigaa nunap sajorujussuarnissaanut takussutissaqanngitsoq, kisiannili tamanna pisinnaasoq. Nunalli sajorujussuarsinnaaneranut aarlerinaateqarnera annikitsuararsuummat aarlerinanngitsoq aamma oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissigerusutagut, aqagumut silassaq Paninnguaq Kristiansenip tassuugu takutilerpaa, ataasinngorneq naalluarisiuk.